Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Qala Muhammadun huwa banu maliki Ahmadu rabbi Allah khairal maliki Musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarrafa Wa asta'inullaha fi alfiyah Maqasidun nahwi biha mahwiyah Tuqarribul aqsa bilabdil mudilabdim mujazi Wa tabsutul badla biwa'dim mujazi Wa taqtadi ridha mi ghairi sukti Fa'iqatan alfiyata bani muti Wa huwa bisabiki haizun tafabila Mustawjibun sana'iyal jamila Wallahu yaqdi bihi bati wa firahli Walahu fi darajatil akhirah Al-kalamu wa ma yata'allabu minhu kalamun alabdun mufidun kastakim wasmun wa fi'lun summa arfunil kalim wa idu kalimatun wal qawl wa am wa kilmatum biha kalamun qad yu'am bil jarri wa tanwini wan nida wa al wa musnadil ismi tamyizun asal bitafa'alta wa atas wa yaf'ali wa nuni akbilan nafilun yanjali siwa humal harfu kahal wa fi walam filun mudhari'un yali lam kayasam wa madiyal af'ali bitamiz wasim bin nuni fi'lal amri amrun puhim wal amru illam yakun lin nuni mahal fihi wa huwa fihi wasmunahu sawa ayyahal al-mu'rabu wal mabniyu wal ismun minhu mu'rabun wabni lisabahi minal hurufi mudani kasabahil wada'i fismai jitana wal ma'nawi fimta wa fi huna wa kan yabatim anil fi'li bila sa'azuri wa kafati qarin usida wa ma wa mu'rabul asma'i ma qad salima min sami sabahil harfi ka ardin wa suma wa fi'lu amrin wa mudhiya bunya wa a'rabu mudhari'an in ariya min nuni taukidin mubashirin wa min nuni inasin kayaru naman futin wa kullu harfi musta'iqul bina wal aslu fil mabni ayyu sakana wa min huzufatin wa dhu kasrin wa dham wa ka'aina amsi aisu wasakin nukam wa raf'a wan nasba ja'alana i'raba ismin wa fi'lina lan angaba wal ismu qad khusisa bil jari kama qad khusisa fi'lu bi ayyan jazima Barfa bidamin wansiban fatan wajur kasrun kada kazikrullahi abadahu yasur wajazim bitaskinin wa ghairu madukir yanubu nahu ja'ahun bani namir warfa biwawin wansiban bil alif biwajarur biyain ma minal asmasib ma min zakazuni sobatun abana wal bamu aisul mimu min hubana abunahun hamun kataka wahanu wa naqsu fi hadzal akhiri asanu wa ki wa fi abin wa tali aihi yanduru wa qasruha min taqsina asharu wa syartu dal i'rabi ayyudafna la lil ya kaja'ahu wa bika dzatila bil alif birrab isl musanna wa kila ida mudu ida bimudmarin mudhafan wasila ka kilta kadakasnani wasnatani kabnaini wabnataini ya jariyani wa talupul ya fi jami'i hal alif jarran wansuban ba'da fathin qad ulib warfa biwawin wa biya jurur wansib warfa jeung kudu ngaropakeun anjeun biwawin ku wawu biwa biya jeung ku ya biya ujru wansib jr wansib jeung kunasab salima nu salab jama jami amrin wa mudnibin
Wa sibih jeung sibih daini wa bihi isruna. Wa babu wal haqiqa wal ahluna ulu wa alamuna illiyuna war ardo war illiyuna war pabiwawin dikurung ropa mana tadi aliyuna wa isruna wa ardu wa araduna sadda wasinuna wa babu wa mislahina qad yarid dzal babu wa huwa inda qaumiyat tarid wa nuna majmu'in wa ma bihi tahaqqa faftah wa qala man bi kasrihin nataq. Wa nunu ma sunniya wal mulhakin bihi bi aksi dakas ta'maluna pantabi. Santai we nya guys, Jumat berkah diawali. Jangan lupa minum dulu. Alhamdulillahirabbil ulah poho dak asbakna dak kali dak asbak ngarokok bari ngarokoknya ambil henteu iya jarum coklat guys, jarum nah gitunya. Parpabidamin wansiban bathan wajur kasron kadzikrullah ya abdahu yasur. Oh, lebat. Warpa jeung kudu ngaropakeun biwawin awabiyain di ujrur biya ijrur wansib dinalika JR cenah wansib yang kudu nganasabkeun saliman salam jami'a amirin wa mudnibi. Wasibih jeung sibih daini seperti daini wabihi jeung bihi jeung eta tetep dina ropa isruna 20. Wa babu wal alhiq wal ahluna al uluhu alamuna yaiduna wa aradu sadda wasinuna wa babuhu mislahina qad yarid dzal baba wa huwa inda qaumiyat tarid wa nuna majmu'in wa ma bihi tahaq faftah wa qalla man bi kasrihi nataq wa nunu masuniya wa mulhaqi bihi bi aqsidata ta'maluna pantabih wa ma bita wa alifin qad jumi'a yuksaru bil jarri pin nasbi ma kadaka kada ulatu walladis man qad ju'ila kadriatin bihi dza ayadan kubila wa jurra bil fathati malayan sorib malam yudab aw yaku ba'da al radib waj'al linahwi fa'alani nuna rab'an wa tad'ina wa tas'aluna wa hadfuha lil jazmi wan nasbin simah kalam takun seperti lam takuni litarwumi madlumah wasami jeung dingara mu'tal minal asma itu pirang-pirang isim ma kal mustafa seperti kal mustafa wal murtaki seperti murtaki kal mustafa wal murtaki makarima bal awwalul i'rabu bihi qaddira jami'uhu wa huwa alladhi qad kusira wasani mankusun wa nasbuhu zahar warfa warrabuhu yanwa kada ayadan yujar wa ayu fi'lin akhirun minhu alif awawun aw yaun pamu talan urib fal alifun wihi bihi ghairul jazmi wa abadi nasba maka yad'u yarmi war pajang kudu ngarokon bihi man wihi wahidin bil jami'a salasahunna
taqdi hukman lazima. Assalamualaikum Teh Elin di Garut Kota atau nabi di Antapani. An-nakiratu ari nakirah wal ma'rifatu jeung ma'rifat. Aya nakirah umum, ma'rifat tentu. Nakiratun qabilu al-mu'assira aw waqi'un mauqi'a ma qad zukira. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wa ghairuhu ma'rifatun kahum wadi wa hindabni wal gulami walladzi. Gitu. Nakiratun ari nakira qabilun narima al kana al jenenge. Mu'assira aw waqi'un mauqi'an maqad zukira wa ghairu ma'rifatun makahum wadi wa hindabni wal gulami walladzi. Itunya ma'rifat mah. Pamalidi ghaibatin aw ghuduri ka anta wa huwa sami bidzamiri wa duttisali minhum la yubtada wa la yali illa tiyaran abada. Kal ya'i wal kafi min bani akrama wal ya'i wal hamin salili ma malaka wa kullu mudmarin lagul bina yajib walabdu majurra kalabdin manusib liram'i wan nasbi wa jarri nasolaka arif bina fa innana nilnal mumamina wa alipul wawu wa nunu lima goba wa goirika koma wa lama wa min damiri rab'i ma yastatiru kab al wa fikna gatabitu tashkuru wa durtipain wan fisalin anahu wa antal wal buru la tastabihu wa duntisabin bil bisalin juila iya ya wa tafri ilaisa muskila wa fitiyarin la yaji'ul mulbasil idza ta'ata ayaji amuttasil. Jadi ulah neangan ala nur jauh nu deket ge aya mah salah ge aya nu deket ulah neangan anu jauh. Ini wa fitiyarin la yaji amun pasil ulah neangan heula nu pisah nu jauh mutasil nu deket we heula kitu nya. Hitoriki nulungan wasil au fi awi fasilha asali salni ahwama asbahu fi kuntul puwantama kadaka iltani wa tisola yang taru goiri kataro al infisola. Seperti itu macan lagi tos hesenya alfiah mah komo jeung ngartikeunana. Jadi alfiah ya keur nganyahokeun asal usul kalimah ya jurumiyah alfiah nahu sorof yakulu belum ilmu bahasa bade ning sebagainya. Wa qaddimil akan sofit tisali wa qaddiman masyid tapi fisali wa fitihadir ratbatiz zambaslah wa qad yubihul ghaibu fihi waslah wa qabla ya nafsi ma'al fi'lil tuzim nunu wiqayatin walaysi qad nuzim nun wiqayah walaytani fasawalaitina daro wa mala allakis wa kun mukhayyara bil baqiyanti wa tiraran khafafa minni wa ganni ba'du man qad salafa wa fil laduni qalla wa fi qadani wa qatnil hadfu aydan qad yaji. Al alam isim alam ya isim isyarah besok ya isim isyarah isim alam ya isim isyarah kumaha nahwu atos sorof atos alfiah dacan toras deui urang berenang kana ilmu bayan ieu mah ieu we bil barokah pun guru
urang maca we gitu nya. Maca dibaca ge. Bil barokah sebab al ilmu sutur lapis sudur. Ilmu itu bukan di tulisan tapi di hati. Gitu. Ilmu teh jadi cahaya. Jadi ilmu teh jadi cahaya kana hate, kana keyakinan. Jadi lamun jalma nu bodoh ningali meri ngambang oge disebut paeh nu bodoh mah. Jadi ulah jalma bodoh mah sok di bodoh. Jeung jalmi bodoh mah doraka we mardudatun latuk bal ibadahna ga asal salat. Teu bisa salat urang kudu niatna istihdar muqarrahna dan sebagainya. Sababiana urang diterima salatna ku sabab berilmu. Sarena anu berilmu tidurnya yang berilmu lebih baik daripada salatnya orang yang bodoh. Tidurnya saja sudah bagus. Yang kedelapan itu ada alaqah sababiyah tegasna min itlaqis sababi wa iradatil musabbabi. Contohnya seperti ra'ina ghaisah. Geus ngangon doma kaula kana jukut. Anu jadi majaz lapad ghaisah karena asal makna ghaisah mah matorun hujan. Tapi anu dikarepkeun dina di dieu mah nabatun jukut. Karena aya korenah anu nyegah kana ngarepkeun makna asal nyaeta lapad ra'ina ngangon jadi kanyahoan lapad gaisan teh majaz mursal min babi itlaqis sababi wa iradatil musabbabi. Ari ngaranna isti'arah teh mujarradah. Isti'arah nu dibarengan kalimah nu mantesan wungkul kana musabah. Cara ra'aitu qamaron mukahalatan. Jadi kieu takrirna subihat imratun jamilatun bi qamarin bi jami'il husni fi kulli ilahirihi. Pal majaz ala sabilil isti'arah at-tadri hayyah al asliyah tahqiqiyah al mujarradah. Arisa sana istiarah. Arisa babna istiarah ta karena nilik di barengan ku lapad anu mantesan kana musabah. Na dingaranan istiarah mujarradah. Lantaran di barengan ku tajrid, ari ngaranan tajrid nyaeta labdun mulaimun lil musabbahi zaidun. Anil qarinah lapad anu mantesan kana musabah anu leuwih tina qarinah eta gantina kanya tuh ti mana nyahon lapad qamarun jadidun majaz kapan ngaranna majaz ku dua wujud alaqah jeung qarinah sedengkeun ari balebah dieu mana qarinahna. Oh gitu jawabna qarinah haliyah. Ari ngaranna qarinah haliyah nyaeta wahia amrun ya yaksahu muradal mutakalimi bil wad'i perkara anu mertelakeun kanu maka kanu dimaksud mutakalim lain makna asal karena cokidah amrun lima talabtahu asara qarinatun pahalama qadasara kalimatun inu isarah kana makna ini maksud ku jalmanu nyaritana eta ngaranna kalimat qarinah pek apalkeun santri sing merenah ari qarinah aya dua rupa hiji qarinah labdiyah dua qarinah haliyah. Karena caqaidah wahyal ala kismaini amal awalu lapad lafadiyatun wasanihan ahwalu babakian qarinah teh aya dua qarinah labdiyah aliyah kadua ari ngaranna qarinah labdiyah nyaeta wahya qarinatun malfudatun pil kalami qarinatun aununin ucapkeun dina kalam. Karena cokaida bismillahirrahmanirrahim fal awwalul labdul fil kalami nahu narul asad fil hami ari ngaranna qarinah labdiyah eta aya nu aya dina tarkiban kalamna sapertina narul asad fil hamami
nu jadi korenah lapun bil hamami ari ngaranna korenah haliyah nyaeta al qarinatul lati lam tudkar fil tarkil kalam bali atibir bali abi atibari halatil maqam korenah anu henteu diucapkeun dina tarkiban kalam sabalikna ku ngitung-ngitung tingkah nama maqam kalam karena cokidah wasani ayyu labarul maqamu bahulahu qarinatul tuqamu ari ngaranna korena haliyah nyata aya ngitung-ngitung tingkahna makom cari cerita atau caritana. Ari contohna korena haliyah seperti raaitu samsah. Geus ningali kaulah ka awewe seperti bulan. Gaya. Artina geulis moronyoy jiga bulan. Ari contohna korena haliyah seperti raaitu samsan. Geus ningali kaulah ka awewe anu geulis. Anu contona itu kan contona majazna nyaeta lapad samsan karena asal makna samsan mah kaukabun nahariyun yudiul afaqo tapi anu dikarepkeun di dieu mah imratun jamilatun awewe anu geulis ari korenah na awewe kana ngarepkeun makna asal nyaeta tingkahna mutakalim kahiji ngalem kahiji awewe anu geulis tah tingkah ngalem da mutakalim ka awewe anu geulis teh disebut korena haliyah ari korena sok ari korena teh sok mantesanana teh aya tafsil namun isti'arah tasriyah mantesanana teh kana musabbah namun isti'arah bil kinayah mantesanana teh kana musabbah kusabab korena isti'arah tasrihiyah mantesanana kana musabbah atuh sarupa jeung tajrid nya kitu deui korena maknihiyah kusabab mantesanana kana musabbah beh atuh sarupa jeung tasrihi jadi dina akhirna mata nimbulkeun iltibas antara anu disebut korena jeung anu disebut tarsih jeung tajrid ari anu kudu diheulakeun korena heula sabab ari korena mah amrun dakhilun barang ari tarsih jeung tajrid mah amrun kharijun ari ngaranna amrun dakhilun teh nyaeta malayatimul kalamu bidunihi perkara anu henteu biasa sah isti'arah ku eueuhna eta perkara ari ngaranna amrun kharijun nyaeta ma yatimul kalam bidunihi perkara anu sampurna isti'arah ku henteu ayana eta perkara karena cokidah ma ya nataba'da tamamil isti'arati atubir tarsihan au tajridal hukmi husir besok ya tentang korena tajrihiyah isti'arah dan sebagainya bil barokah sadumeh pun guru orang ngajarkeun kana ilmu ya minimal dibaca maksimal di ya lamun ada ka urang hayang mendalami ilmu berarti orang kudu memahami ilmu-ilmu teraskan kana ilmu taklim mutalim ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Wa kadzalika fi sa'iril ahlaki nahul judi wal bukli wal jubni wal jaraati wat takabburi wat tawaddu'i wal ifati wal israf. Wa kadzalika jeung nya kitu di dina sesana wa fi sa'iril ahlaki ahlak pirang-pirang ahlak ari ahlak ternyata buahna ilmu jalma nu berilmu bakal berakhlak jalma nu berakhlak bakal moal ngahinakeun batur jalma nu moal ngahinakeun batur bakal sampurna kaimananana jadi lamun sok ngahinakeun kana batur berarti imanna can sampurna nahul judi nya eta saupamana loman wal bukhli jeung koret pedit preket jengkol jajahean pedit mere gehese
Buruk tenan loba tenan buruk piceun loba tenan tah jelema miskin hate jelema pedit wal jubni jeung borangan sieunan kanyut dina tarang sieunan kan aya kanyutna punuk kanyutna tarangeraan kanyutna punuk borangan sieunan lamun egang eta kanyut burut lamun istri eta weureuh kanyut kanyut kunang naon berarti kanyut kunang mah aya duit terakhir jeung si bungsu diborehkeun kanyut kunang wal jaroati jeung wanion berani ya seperti Sayyidina Ali anak muda berani nasionan jadi jelema teh kudu wanian berani karena benar takut karena salah. Berani karena benar, takut karena salah. Watakaburi jeung gumede asa aing panggedena gede punu gede hulu. Ulah sok gumede bisi tasup helm. Asa aing pang pinterna, asa aing pang geulisna, asa aing pang cakepna, asa aing pang kasepna. Merasakan paling hebat padahal yang takabur berhak adalah Allah Subhanahu wa taala. Wa tawaddu'i jeung tawadhu bertawadhu ya Allah. Kita mah tidak punya apa-apa, yang punya apa-apa hanyalah Allah. Jangan takut, jangan ragu dan bimbang, aneka segera datang. Cinta yang dahulu kala sekarang bakal berdatang. Cinta Allah ka urang. Lamun tawadhu. Wal ifatin jeung karaksa. Jadi tawadhu diri teh lain pas diinjak-injak harga diri urang cicing, tapi lamun injak-injak harga diri urang nya kudu udang atuh harga diri jaga. Tawadhu wal ifatin jeung karaksa di jeung lalewihan wal ifati wal israf. Ngaraksa diri wal israfi jeung israf. Lalewihan. Wala tusrifu bi syai'an. Setan sok leuwihan wa taktiri jeung nyetri jeung cetri wa ghairiha jeung tinu kabeh salian tinu kabeh wa taktiri jeung cetri nah cetrinya fa innal kibra mangkasanya nak takawal buh jeung pede wal jubdi jeung borangan wal israfil haramu eta haram hukumna haram teh naon ma yusabu tarikuhu wa yu'aqabu failuhu ditinggal menang ganjaran dilakukan menang siksaan itu haram mubah dilaksanakan teu naon-naon dikerjakeun teu naon-naon wenang sama makruh dipigawe menang pahala dipigawe menang bebendu gitu kan makruh sunat dilaksanakan menang pahala ditinggal men teu naon-naon walayum kidu jeung teu mungkin jeung teu kongang naon ataharruzu nu ngaraksa anha kana tinu kabeh nan illa bi ilmiha wa ilmin angin kalawan nyaho kubri ilmu jeung nyahokeun mayodadu kana barang anu jadi lalawanan eta makan anu kabeh wayub tarud maka dipadukan ala kulil insani ka sakomeh jalma muslim alaiha kana itu kabeh ku ilmu tah nyaho hartosna kieu ari sapertina diparandokeun ilmu pirang-pirang tingkah hate makanya kitu diwajib neanganana ilmuna dina sakabehna akhlaknya eta saperti loman jeung saperti koret pedit jeung saperti keun berangan sieunan jeung saperti wanian jeung saperti takabur jeung tawadhu jeung ngaraksa diri tina haram jeung leuwihan jeung nyantri gitu nya
atau go gawe karu atau karu pakan dina napakah jang lian-liana ta eta kabur jang koret jang borongan jang lelewihan eta hukum haram kacida kudu di jauhanana sedangkan moal bisa ngaraksa tina sakabehna anu bieu kajaba ku aya nyahona kana eta sifat-sifat anu bieu sarta nyahona kana lalawanana maka wajib ka sakabeh jalma naon nganyahokeun akhlak anu bieu sabab moal bisa nganyahokeun lamun teu nyaho. Jadi lamun tak kagorengan teh aya lamun cek hadis oge lamun urang teu nyaho kana bahwa di depan eta aya jurang mangka urang kudu nganyahokeun teu aya jurang. Lamun urang di harapan urang aya jurang kemaksiatan maka bakal hati-hati dalam hidup. Ilmu deui wae nya. Makanya tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Carilah ilmu. Kewajiban mencari ilmu adalah kewajiban bagi muslimin dan muslimat. Muslim jeung muslimat wajib nyangan ilmuna. Panjelasanana dina palebah dieu musannif bade mertelakeun keneh ilmu anu wajib dikanyahokeunana nyaeta wajib sakabeh jalma. Kudu nganyahokeun kana sakabeh akhlak anu sok antep di manusia. Tegasna kudu nyaho pirang-pirang akhlak anu goreng nyaeta supaya gampang nganyahokeunana jeung kudu nganyahokeun pirang-pirang akhlak anu alus. Supaya gampang ngalakonana sehingga kudu aya ngalakonan anu alus. Tur ngajauhan anu goreng eta bakal panggih jeung kasalamatan. Nah, di dunia anu tawa di akhirat. Jeung pangna kudu nyaho kana sakabeh akhlak sabab moal bisa nganyahokeun anu goreng jeung ngalakon anu alus kajaba kudu nganyahokeun heula kana anu goreng. Jangan anu alusna terutama para santri anu keur neangan anu keur nyukcruk titel anu mulia. Eta kudu ngabogaan pirang-pirang sifat anu ngaburu. Keun kana hasilna ilmu tur anu bawa kana kamanfaatanana maka ari akhlak anu goreng nyaeta seperti takabur. Goreng akhlak nu goreng takabur merasa paling hebat. Paling dia nu awon atarapi kumahanya. Biasa sinyal mah sok klub-klub gitu teh gitunya naik turun. Sabab kieu nya sifat anu ngabur atau aturan ngabaru-barukeun kana hasilna ilmu tur anu membawa kana kamanfaatanana maka ari akhlak anu goreng nyaeta saperti takabur, akhlak goreng takabur. Eta moal kadatangan ku ilmu sabab ari ilmu eta sok mabur ti jalma anu kumuluhur. Jadi ilmu suka hilang kepada orang yang sombong seperti cai taradaekeun cicing dina tempat luhur. Cai taradaekeun cicing dina tempat anu luhur. Cai mah cicingna dina handap. Jeung ari betahna ilmu eta di jalma anu tawadhu. Lamun urang hayang berilmu pada kudu tawadhu. Ulama seperti ieu gitu nya. Tawadhu dalam arti lain merendahkan diri, tapi merasa kita kotor, bukan orang yang paling baik. Ada yang lebih baik daripada kita. Maka ketika kita merasakan paling jelek, maka Allah akan mengangkat derajat itu di atas kita. Maksud kalawan tata kaburnya eta henteu hayang ngawara atau ngawaro kana kabeneran, maka anu takabur ka Allah eta tara ngawaro kana pelaturan ti Allah. Tur nganggap handap ka Allah. Nganggap leutik ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi terjadi heula anu nelpon namanya. Jadi ulang jalma anu takabur punten nya. Namanya terjadi heula anu meser gula khusus Babang di Antapani sehat selalu. Kang Raden Cangan Simkuring di Sukabumi Ustadz Wahyu Bahrul Ulum Mkom. Kange
Bun, aya anu pesen gula 10 kilo Babang. Babang pesan gula 10 kilo. Alhamdulillahirabbil alamin. Rezeki guys, rezeki ya teh. Sabab naon orang diwajibkan berusaha. Gitu ya. Jadi lamun orang carinan rezeki itu halal, carilah harta yang halal. Berniaga itu halal, bisnis juga halal. Ngajar halal. Dagang di depan rumah halal. Banyak pekerjaan-pekerjaan yang halal. Makanya kulu min thayyibati ma razaqnakum, makanlah rezeki yang halal. Karena salah satunya diterima ilmu kita adalah kita memakan harta yang halal. Teraskeun jalma nu takabur teh mangka nganggap lemah ka Allah Subhanahu wa taala. Maka anu takabur ka Allah eta tara ngawaro, tara ngadangu, tara ngadenge kana pelaturan Allah tur nganggap handap ka Allah. Jang ari santri anu takabur nyaeta santri anu tara ngawaro kana segala katentuan di pasantren. Tur ngahinakeun kana pelaturanana. Maka santri anu kitu bakal dihinakeun ku Allah sabab dina hadis diterangkan man tawaddu'a Allahu wa man takabbara wa'adahu Allah wa anu pihartieuna naki jalma anu tawaddu bakal ditaikeun martabatna jeung ari jalma anu takabur eta bakal dihinakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wa qad sanafa Sayyidul Imamul Ajalu Syahidun Nasiruddin Abul Qasim li Kitabul Bil Akhlas. Wa qad sanafa jeung besok tentang Sayyidul Imam Al-Ajal Asy-Syahidu Nasiruddin Abul Qasim al-Kitaban fil akhlaqi wan ni'am. Besok tentang akhlak. Ni'am Abul Qasim. Jelaskan karena kitab menggapai keharmonisan Syekh Muhammad Ibn Umar An-Nawawi, keharmonisan dalam rumah tangga suami istri. Jadi kalau pingin romantis, so sweet ya. Gitu ya. Romantis dalam keluarga harus tahu aturan-aturan keluarga. Al-mar'atu as-su'u 'ala al-ba'lihi al-kahamli, gitu kan. Yang dimaksud hadis tersebut adalah para lelaki memperoleh. Oh, jadi para lelaki atau wanita dalam masalah pahala di akhirat akan kemarin teh menerangkan tentang kewajiban istri terhadap suami, ya. Almar'atu as-su'u 'ala ba'liha kal hamli as-sakil 'ala sayhil kabir wal mar'atu as-salihatu kataji al-murdai bidabi kullu ma rahan qarrat ainuhu biru yatiha. Artinya namanya berperangi jelek. Wanita yang berperangi jelek bukan wajahnya jelek, berperangi itu wajahnya ketut manyun terhadap suaminya, manyun dan dipengmeserkeun emas, dan dipengmeserkeun acuk anu weteh, baju yang bagus seperti beban yang berat bagi orang tua yang lanjut usia. Dan wanita yang baik seperti mahkota yang bertahta emas, setiap kali suami memandangnya sangat menyenangkan pandangannya, matanya lantaran melihat istri itu. Pandanganmu walau sekejap, ingin terus melihat istriku yang cantik. Almar'atu sholihati kal ghurabil aqsa. Wanita yang soleh ibarat gagak hitam daripada langkanya. Hanya istri yang solehah bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan bahkan sampai hidup lagi. Itu jadi wanita soleha itu adalah bisa
jadikan teman di dunia dan di akhirat. Para wanita sebaliknya mengetahui kalau dirinya ibarat hamba sahaya yang dinikahi tuannya, serta seperti tawanan yang lemah tak berdaya di bawah kekuasaan seorang. Oleh karena itu wanita tidak boleh membelanjakan harta suami itu untuk apa saja kecuali dengan izinnya. Bahkan mayoritas ulama mengatakan bahwa istri itu tidak boleh membelanjakannya harta sendiri kecuali seizin suaminya. Hal ini karena istri itu dianggap seperti orang yang banyak utang. Istri wajib merasa malu terhadap suami, tidak boleh menentang, memundahkan muka atau menundukkan muka dan pandangannya di hadapan suami. Taat kepada suami ketika diperintah apa saja selain maksiat. Diam ketika suami berbicara. Menjemput kedatangan suami ketika keluar rumah. Dijemput suami teh, ya mah dek ini kerja pantok teh. Suami teh sampai kaki suami belum keluar, pintu sudah ditutup, gebru akhirnya kejepit. Baru datang, oh udah pulang, ambil tasnya, ambil jaketnya, ambil buka naon, buka jasnya, buka dasinya kalau pegawai kantor. Kalau si abah balik di sawah, ambil paculnya, ambil bobokona, cotomna dan sebagainya. Itu wanita yang soleh. Bahkan Rasulullah mengatakan istri wajib merasa malu terhadap suaminya. Malu, ya Allah, suamiku tercinta, doa. Istri suami berangkat kerja di WA, hati-hati atau titi DJ sayang. Itu ya mas, suami pergi, ngilu pergi, ya itu wanita yang kurang asam itu. Tidak boleh menentang, menundukkan maka muka penangannya di hadapan suami. Taat kepada suami ketika diperintahkan apa saja selain maksiat. Diam ketika suami berbicara. Menjemput kedatangan suami ketika keluar rumah. Menampakkan cinta atau cintanya terhadap suami apabila mengenakan harum-haruman. Membiasakan merawat mulut dari bau yang tidak menyenangkan. Dirawat mulut teh, ya mah habis makan jengkol buat pete berbicara depan suami, hah. Nah, gak boleh itu ya. Istri itu harus bersih, harus cantik. Kecantikannya berikan untuk suami. Ya mah balik di salon, anu bayar salonna suami, anu bayar ojekna suami. Dibikin ke tukang ojek. Mengenai harum-haruman, membiasakan merawat mulut dari bau yang tidak menyenangkan dengan bisik. Ketiak dijaga ulah sampaikan rabok kunaon da, kotor badan sing sarareungit harapan suami teh. Membiasakan pakaian, membiasakan berhias di depan suami, di hadapan suami, dan tidak boleh berhias bila ditinggalkan suami. Ya mah ditinggal suami berhias, dibalik ya di depan suami pakai baju daster yang sudah kumal. Saya Asmul bin Asim berkata, di suatu pelosok desa saya melihat seorang wanita mengenakan baju kurung mereka merah dan tangannya memakai di pacar dan mengenang tasbih. Aku bertanya, alangkah jauhnya ini dan itu. Maka wanita itu berkata dengan syair berbahar tawil, walillahi minni janibun laudi'u walillahi minni wal bitolati janib. Seperti itu. Untuk Allah aku punya waktu dan aku tidak menyia-nyiakan. Untuk beriman, bermain-main, bersenang-senang, aku pun punya waktu. Maka saya tahu bahwa wanita itu adalah wanita solehah yang bersuami. Dia berhias karena suaminya. Istri hendaknya tidak berkhianat pada suami ketika suami sedang pergi dari tempat tidurnya. Istri tidak boleh menyelewengkan harta suaminya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yahillu laha an tut'ima min baitihi illa bi'idnihi illa ar-rutba minat ta'am alladhi yukhafu fasaduhu fa in at'amat an ridahu kana laha misla ajrihi wa in at'amat bi ghairi idnihi kana lahu al-ajru wa 'alaiha al-wizru. Istri tidak boleh memberi makan orang lain dari rumah suaminya tanpa seizinnya kecuali makanan basah-basah yang dikhawatirkan basi. Wah, ayam makanan cepat basi nih, udah dikasihin. Jika ia memberi makanan dari izin suaminya, maka ia memperoleh pahala seperti pahala suaminya. Dan jika ia memberikan makanan tanpa seizin suaminya, maka suaminya mendapat pahala sedangkan istri mendapat dosa. Maksudnya adalah bahwa seorang istri hendaknya memuliakan
keluarga suami dan famili sekalipun berupa ucapan yang baik. Istri juga harus menganggap banyak puas pen apa yang telah diberikan suami kepadanya, meskipun sebenarnya hanya sedikit. Menerima perbuatan suami memandang utama dan bersyukur atas sikap suami dan tidak boleh menolak permintaan suami sekalipun di punggung unta. Hal itu jika sang istri dalam keadaan suci menurut mazhab Syafi'i. Jadi ketika suaminya meminta kepada istrinya, jangan menolak walaupun di mana saja. Walaupun di kunaon ieu teh Ustaz teh ayaan bale dia nu awan atau nepi kumanya. Sabar teh memang naik turunnya. Permintaan suami sekalipun di punggung unta tuh, walaupun di atas onta minta, oh udah kasih buat suami. Hal itu jika sang istri dalam keadaan suci. Lamun keadaan suci istri, nah menurut mazhab Syafi'i, jika istri dalam kondisi terlarang karena sedang haid atau nifas, maka sang istri tidak boleh melayani suami sekalipun sudah berhenti darahnya jika belum mandi. Ibnu Abbas radhiyallahu an berkata bahwa ia mendengar Rasulullah SAW bersabda, "Lau anna imra'atan ja'alat lailaha qiyaman wa naharaha wa siyama wa da'aha zaujuha ila birasihi wa ta'akharas anhu sa'atan wahidatan ja'at yaumal qiyamah tuzhabu bisalasi wal a'lali wa asyayatini ila asfali sabilin." Andai seorang wanita menjadikan waktu melanyar untuk salat, nah harinya untuk berpuasa, lalu suaminya memanggilnya ke tempat tidurnya, sedangkan istri menundunya 1 jam. Oh, nyi, kadia nyi, cicing we, isirina teh hayo. Menunggu 1 jam, maka kelak paham kalimat ia akan diseret dengan rantai dan belanggu, kumpulan dengan setan-setan hingga tiba tempat yang serendah-rendahnya. Jadi kalau istri menolak nih, naon atau yang manggil wae istri ker anu dipanggil cicing, eta nanti akan diseret oleh rantai dibarengkan sama setan-setan yang ada di neraka. Suami tidak boleh menyetubuhi istrinya di hadapan laki-laki atau wanita lain. Suami tidak boleh. Pada waktu suami akan menggauli istri disunatkan memulai dengan membaca basmalah, bismillahirrahmanirrahim, berhubungannya. Surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Takbir, kalimat takbir, Allahu akbar, Allahu, dan tahlil, la ilaha illallah, seperti bismillahirrahmanirrahim, Allahumma ja'al nutfatan dzurriyyatan thayyibatan in kunta qaddarta an tukhrija dzalika min sulbi. Dengan menyebut nama Allah yang maha tinggi lagi maha agung, ya Allah, jadikanlah sperma ini karunia yang baik, jika engkau kehendaki yang demikian itu keluar dari tulang rusukku. Nabi Muhammad SAW juga bersabda, lau anna ahadakum idza ata'alahu qala Allahumma jadibni asyaitan wa jadibni asyaitan ma rajaktana fa in kanat bainahuma waladun lam yadurruhu asyaitan. Sesungguhnya kalau seorang gitu kan doanya gitu ya, sesungguhnya kalau seorang dari kamu mendatangi istrinya, hendaknya ia membaca alhamdulillah janibni syaitan wa janibni asyaitan ma rajaktana. Ya Allah, jauhkanlah diriku dari setan dan jauhkanlah setan dari apa yang telah engkau rezekikan kepada kami. Maka ya dari keduanya lahir seorang anak. Setan tidak dapat berbuat jahat. Jika Anda telah mendekati organs, maka bacalah dari hati dan menggerak-gerakkan bibir Anda, alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma basaran bajalahu nasaban wa tahir wa kana rabbukan qadira. Jadi ketika sperma mau keluar ya, dibacakan doanya alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basaran bajalahu nasaban wa tahiran wa kana rabbuka qadira. Segala puji bagi Allah yang menciptakan manusia dari air, lalu Dia jadikan manusia itu punya keturunan dan musyawarah hubungan kekeluargaan melalui perkawinan, dan Tuhanmu adalah Maha Esa. Pasangan suami istri yang melakukan senggama tidak boleh menghadap kiblat. Jangan bersegama menghadap kiblat demi memuliakan kiblat. Jangan ya. Ketika sedang bersegama hendaknya menutupi tubuhnya, tutup, dan tubuh istrinya dengan selimut, tutup selimut. Seorang istri hendaknya tidak berpuasa sunat, nggak boleh.
selain puasa Arafah dan Asyura. Kalau tidak mendapati izin suaminya, kalau istri ternyata berpuasa, maka ia hanya mendapati letih dan dahaga saja karena puasanya tidak akan diterima. Istri terhadap hendaknya tidak berpergian dari rumah kecuali mendapat izin dari suaminya. Jika keluar tanpa izin suaminya, maka ia mendapat kutukan dari para malaikat pemberi rahmat dan adab hingga ia memohon maaf atau hingga ia pulang ke rumahnya. Sekalipun larangannya suami terhadap istri itu merupakan perbuatan zalim, kalau keluar rumah dengan izin suami, hendaknya ia menyamar dan mengenakan pakaian yang tidak baik. Carilah tempat yang sepi, bukan jalan umum atau pasar. Juga menjaga dirinya agar jangan sampai orang lain mendengar suaranya atau melihat postur tubuhnya, dan tidak boleh memperlihatkan dirinya kepada keluarga dan teman suaminya. Nggak boleh itu. Dia di depan suaminya, menit santek molek dah yang kapuji. Menang. Dari penjelasan di atas dapat dimengerti bahwa seorang istri harus benar-benar harus benar-benar gitu. Dimengerti bahwa seorang istri harus benar-benar melihat keridhaan suaminya serta menjauhi murkanya semaksimal mungkin. Hikayat 1. Abdullah Al-Wasit mengatakan bahwa dirinya melihat seorang wanita di Arafah mengucapkan, "May yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlil fala hadiyalah." Siapa yang diberi petunjuk Allah, maka tidaklah yang menyesatkan, dan siapa yang disesatkan Allah, maka tidak yang dapat menunjukkan. Dari sini Al-Wasit lalu mengetahui bahwa wanita itu adalah seorang yang sedang sesat jalan. Kemudian bertanya, "Hai seorang wanita, Anda ini dari mana?" Wanita itu lantas menjawab, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa." Maha suci Allah telah memperjalankan hambanya di waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Wasit, tahukah kalau wanita berasal dari negeri Syam? Apa perlu menerima ke sini? Tanya Al-Wasit. Lalu ia menjawab, "Allahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila." Mengerjakan haji adalah kewajiban manusia terhadap Allah, yaitu bagi orang yang sanggup mengadakan perjalanan ke Baitullah. Quran Surah Ali Imran 97. Dari jawaban ini kemudian Wasit paham bahwa wanita tersebut berniat untuk melaksanakan beribadah haji. "Apakah Anda bersuami?" Ia bertanya. Lalu wanita itu menjawab, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun." Janganlah kamu mengikuti apa yang kamu tidak mempunyai pengertian. Bertanya, "Mau Anda naik unta?" Tanya Al-Wasit. Ia menjawab, "Wa ma taf'alu min khairi ya'lamhu Allah." Dan apa yang kamu kerjakan berupa kebaikan, niscaya Allah akan mengetahuinya. Saat mau menaiki unta, ia kemudian berkata, "Qulil mu'minina yaghuddu min absarihim." Katakanlah kepada orang laki-laki yang beriman, hendaklah mereka menenamkan pandangannya. Engkau jangan memandangku, dan aku pun berpaling darinya. Setelah itu Al-Wasit ganti bertanya, "Siapa nama Anda?" Lagi menjawab dengan menyitar Al-Quran, "Wadzkur fil kitabil Maryam." Dan ceritalah kisah Maryam dalam Al-Quran. Lalu Abdullah Al-Wasit bertanya lagi, "Apakah Anda punya anak?" "Wassa bihi Ibrahim banihi wa Yaqub." Dan Ibrahim telah mewasiatkan ucapan itu kepada anaknya, demikian pula Yakub. Jawabannya mengutip surah Al-Baqarah ayat 132. Akhirnya laki itu tahu bahwa wanita tersebut sudah mempunyai anak. Lantas dia bertanya tentang anak-anaknya, siapa aja nama-nama mereka. Wanita itu menjawab dengan mengutip 3 Al-Quran sekaligus. "Wa kallamallahu Musa taklima wa takhadallahu Ibrahim khalilan. Ya Dawud inna ja'alna khalifatan fil ardh." Dan Allah telah membicarakan kepada Musa secara langsung. Quran Surah An-Nisa 164. Dan Allah telah mengambil Ibrahim menjadi kesayangannya. Quran Surah An-Nisa 125 hal. Dawud, sesungguhnya kami menjadikan kamu khalifah di muka bumi. Quran Surah As-Sad 6. Lalu Al-Wasit bertanya, "Di mana mereka tinggal akan saya cari?" Ia pun menjawab, "Wa 'allamati bin najmi hum yahtadun." Dan dia menciptakan tanda-tanda petunjuk jalan, dan dengan bintang-bintang itu mereka mendapatkan petunjuk jalan. Dengan segala Al-Wasit lalu mengetahui bahwa anak-anaknya adalah pemandu jalan kendaraan unta. "Wahai Maryam, apakah Anda mau makan?" kata lelaki itu. Maryam kemudian menjawab, "Inni nadartu lirrahmani shauma." Sesungguhnya aku telah bernazar berpuasa untuk Tuhan yang Maha Pemurah. Saya pun tahu kalau ia berpuasa. Kata Al-Wasit dalam hatinya, sesungguhnya di tempat anak-anak wanita itu keluarganya melihat, lalu mereka pun menangis terharu, dan wanita itu pun berkata,
Fab'asu adakum biwariqikum hadilal Madinah. Maka suruhlah salah seorang di antara kamu pergi ke kota dengan membawa uang perakmu ini. Surah Al-Kahfi 19. Lebih lanjut Al-Wazid bertanya kepada anak-anaknya perihal ibunya tersebut. Mereka pun lalu menjawab, sesungguhnya ibuku telah tersesat. Selama 3 hari beliau bernadar tidak akan bicara kecuali dengan Al-Quran. Setelah itu ia mendengar anak-anak itu menangis. Mengapa kalian menangis? Tanya Al-Wazid seketika itu. Juga ibu dalam keadaan sakaratul maut, sahabat mereka. Maka Al-Wazid bergegas masuk ke rumahnya. Seraya bertanya kepada wanita itu, ia pun lalu menjawab, waja'at sakaratul maut bil haqq. Dan datanglah sakaratul maut dengan sebenar-benarnya. Setelah dia mati, Al-Wazid bermimpi melihatnya. Kemudian ia bertanya, Anda berada di mana? Dia menjawab, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adin sidqin inda malikil muqtadir. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu berada di dalam taman-taman surga, di tempat yang disenangi. Quran surah Al-Qamar 55. Jadi orang takwa masuk ke dalam surga. Diriwayatkan dari Nabi SAW, beliau bersabda, liyastaghfiru lil mar'atil muti'ati li zawjiha fil hawa'i wal hitanu fil ma'i wal malaikatu fil fis sama'i ma dammat bi ridha wa zawjiha. Artinya burung-burung di udara, ikan-ikan di laut, dan para malaikat di langit benar-benar memohon ampunan kepada wanita yang menanti suaminya. Masya Allah pun mantap gitu kan. Wanita yang taat pada suaminya, burung-burung itu berdoa, ikan pun berdoa, tumbuh-tumbuhan berdoa untuk istri yang sayang dan taat pada suaminya, selagi wanita itu dalam keridhaan suaminya. Hikayat kedua pada suatu ketika besok kita akan membaca hikayat kedua. Hadirin yang berbahagia, sudah kita baca tentang ilmu taklim, ilmu bayan, syarab dan nahu, dan al-wafiyah. Ketiga, tentang hikayat Abu Nawas, ibu sejati. Kisah ini mirip dengan kejadian pada masa Nabi Sulaiman ketika masih muda. Hadirin yang berbahagia, ibu sejati. Kisah mirip dengan kejadian pada masa Nabi Sulaiman ketika masih muda. Entah sudah berapa hari kasus seorang bayi yang diakui oleh 2 orang ibu yang sama ingin memiliki anak. Hakim rupanya mengalami kesulitan memutuskan dan menentukan perempuan yang mana sebenarnya yang menjadi ibu bayi itu. Karena kasus terlarut, maka terpaksa hakim menghadapi baginda raja untuk minta bantuan. Baginda pun turun tangan. Bagaimana memakai taktiknya rayuan, bagaimana berpendapat mungkin dengan cara yang amat halus. Salah satu wanita itu adalah yang mau mengalah, tetapi kebijaksanaan baginda raja Harun ar-Rasyid justru membuat kedua perempuan makin mati-matian saling mengaku bahwa bayi itu adalah anaknya. Baginda berputus asa. Mengingat tak ada cara-cara lain yang bisa diterapkan, baginda memanggil Abu Nawas. Abu Nawas hadir menggantikan hakim. Abu Nawas tidak menjatuhkan putusan pada hari itu, melainkan menunda sampai hari berikutnya. Semua yang hadir yakin Abu Nawas pasti mendapat pencari akal seperti yang biasa dilakukan. Padahal penundaan itu hanya disebabkan Al-Gojo tidak ada di tempat. Keesokan harinya sedang mengadili, diteruskan lagi Abu Nawas memanggil Al-Gojo dengan pedang di tangan Abu Nawas, memerintahkan agar bayi itu diletakkan di atas meja. Apa yang akan kau perbuat terhadap bayi itu? Kata kedua perempuan itu saling memandang. Kemudian Abu Nawas melanjutkan dialog.
Sebelum saya mengambil tindakan, apakah salah satu dari kalian bersedia mengalah dan menyerahkan bayi itu kepada yang memang berhak memilikinya? Tidak, bayi itu adalah anakku, kata kedua perempuan itu serentak. Baiklah, kalau kalian memang sungguh sama menginginkan bayi itu dan tidak ada mau mengalah, maka saya terpaksa membelah bayi itu menjadi dua sama rata. Kata Abu Nawas mengancam. Perempuan pertama girang bukan kepalang, sedangkan perempuan kedua menjerit-jerit histeris. Jangan, tolong, jangan dibelah bayi itu. Biarkan aku rela bayi itu seutuhnya diserahkan kepada perempuan itu, kata perempuan kedua. Abu Nawas tersenyum lega, sekarang topeng mereka sudah terbuka. Abu Nawas segera mengambil bayi itu dan langsung menyerahkan kepada perempuan kedua. Abu Nawas minta agar perempuan pertama dihukum sesuai dengan perbuatannya, karena tak ada ibu yang tega menyaksikan anaknya disembelih, apalagi di depan mata. Baginda Raja merasa puas terhadap keputusan Abu Nawas, dan sebagai rasa terima kasih, Baginda menawari Abu Nawas menjadi penasihat hakim kerajaan. Tetapi Abu Nawas menolak, ia lebih senang menjadi rakyat biasa. Begitulah cerita singkat tentang ibu sejati. Besok tentang hadiah bagi tembakan jitu, masih kisah Abu Nawas. Hadirin yang berbahagia, pertemuan kali ini Jumat yang barokah. Mudah-mudahan pertemuan kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan Allah ridho tentang pertemuan kali ini. Laisal ba'idu lil firaq, laisal ba'idu lil firaq, walakinnal firaq lisau. Pertemuan bukan ini, mudah-mudahan pertemuan yang sejati, pertemuan dan yang akan bertemu lagi di alam nanti, di yaumul akhir. Perpisahan bukan untuk berpisah selamanya, tapi perpisahan ini untuk mengundang kerinduan. Khudma supawadda makadar. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa kalau yang mau umrah dan haji, insyaallah tanggal 23 Januari sudah ada keberangkatan di travel kami. Maka dengan itu, ada yang mau haji dan umrah ditunggu di Komplek Gading Putra Kota Timur. Di sini juga ada aktif, ada air tawar galon NU untuk kemajuan NU yang ada di Desa Cilegong. Saya sebagai LDNU, ya, ketua LDNU di Cilegong, mengucapkan banyak terima kasih. Yuk mengabdikan diri untuk agama. Jangan sia-siakan umur kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.